Alofa tu nei tu lai le so ino tātou por kalame o le sona wha moi ia I lona le sona mua nei o le nei foi kuata fou tātou au dia mai vi ia mwhaftai le anga leo le atua iei le tununga mai ai mātou nei ia o loo saunga le muma iei le a ao te itai o le atua ia tātou pa anga I so se no fuanga so se mota ma so se lawa po le fia lava ia se no fuanga lo e mau mai ele nei whaasara launga ia e tali tono lo manuia tau tutusa I tātou le tau singa le atua I nei teimi whainga tāu o lo tātou iai ia e ui le tele o whaamai ma tūlanga e pona iai ia e whaaftai le atua I le avanoa e whaasoa ailana fionga po lana upu sili o nā tātou whaaftai awa le sona o le Kuata nei e whaautu ina whaapitoa lava I le upu a le atua po le Tusi Paia I le autu e whaape nei e whaape whea o na whaauinga ina tusinga Paia. How to interpret the Holy Scriptures. Ia e tā ua telela I le nei autu mo I tātou umalawa. Awa e le ngata o leo tātou iai teimi o le unga. Ia e whapena foi. Ia o na tā ua lo si le fia le lei. O na whauinga sao ma whauinga tonu lava le fionga le tua. Ia e tusa mani ta iala. O ni malamalamaaga tonu ma le sao. E mawhai e o na tātou malamalama le fionga le tua. O melea. Soafa manu malo Yesu Keriso whapea tuai tā lofa lava matalia ina mai oe le pa anga masani ma se fo I lato e fau I le tātou maftanga le nei. Hata lofa atu e ona le tua sunga mtangia hata lofa mtangia sunga mtangia masoe ia e ma se fo I le sunga ia Chris samana ia o tātou whaia onga ia o le tātou le sona o le awhenga I nei Kuata o la awhai tātou talo whaaftaita mai le nei avanoa la matu sue la ua fionga in se tasi fo I mta upu e sili o nta ua o le mātou I loa lea manino pe whape whea o na whauinga ina la ua fionga ma futa mai la ua fio iei mātou I whaasoa ai sili la ua whanau whaafungfonga o na Yesu. Amene. Ia, no sunga o le tātou mau au tuana I o mau masani I salamo na e salamo se lau suiva whai upe se lau ma le 5 ia se I tātou whai tau whaatasi tātou mau pe tau loto mai fo o lau a fionga o sulu lea I o vai o le malamalama I o wala Chris e whai nei sau no le vaa o tātou le sona wat le sona mua nei le se overview ia po se vaa fo lo tātou vai ati ia tā ua le ia le fo I le whauinga sa au ino le Tusi Paia tā ua tele ono o le Tusi Paia o le faavae lea o tātou o langa. Pea wape e amata mai nal tātou whaamatalanga whai. O le Tusi Paia e ele mafu anga leina whai mawhaavai o tātou o langa so e aun tātou malamalama leile. I le tāu o whaawinga sa awina o le awhionga le tua po Tusi Paia. Ia o le whaavai mua e tau on tātou te tiro e o tātou o Kewisiano. O e ua tā ua o so o Kewiso. Ia o tātou foi la leo o tuu mai ai le ngā luenga whai. O le tau aveina o le Tusi Paia. O le taiala mo le tangata Kewisiano. Ia a tuu na talata mai a tiri lava. Ia o tātou o Kewisiano Protestano. E whapitoa le tau o le tātou loa o tātou o Kewisiano Protestano ono langa o le vaiteimi lea na tūlai mai ai ngai o inga o le afoi o le whaonga ina o le fionga le tua I o tātou o langa le wha mautu ina o le afoi o le taiala lea o le tangata Kewisiano le tūlai mai ei le sua whaitau po le si tanga foi la ea e na o le Tusi Paia po le sola scriptura e na o le Tusi Paia ma na o le Tusi Paia lava e whaavae ia e le whaatuatuanga o tangata Kewisiano Protestano e le si me whaavae ei ona tūlai mai leo le si tūlanga tā ua e alai ona tātou manatu tele le tūlanga leo le whaawinga sa awina o le Tusi Paia ona ua iaia o onga se tele ua foi ua afia ai le whaatuatuanga o le au Kewisiano o tātou o mai le teime o le iunga so tā ua tele le whaawinga sa awina o le Tusi Paia i le tātou suenga le nei ina ia tapengai tātou o e o loo iai le upumoni atoa pe o mai matua o le sulu i o vai mal i o wala
ina ia mautino ai o tatou mautinoa me ia o tutupu o me tusa ai ma le afioga le atua le faavae e o tatou tatunuga ma o tatou faatuatuaga auā o tatou nei o kerisiano protsano ia o tatou le ua faaiʻu mai ai le ia le foʻi le faasologa o le galuega fai o le tauaveina o le feʻaua le atua i le atu laulau uma e le o mai le gataaga so le vaega tāua lenā lea le tatu titilo atu le tatou vaai le tele o gasea uae e mawhai ona tātou whaapea tātou talitonu tusi paia. Ia, ai le tusa le talitonu tusi paia, ma le whaatau sa awino le tusi paia. Whaatei teinga e afo e talitonu mā tātou keu siano le tusi paia. Ua le ese o tātou talitonu ngai whaatau anga i le sapati o sifitu o le aonga le tusi paia, ma le sapati uro e aso lewa iei nei. Ese o tātou talitonu ngai whaatau anga i le tūlanga o tangata pa aoti. Tusi paia aoti le tangata e fo ile fuefu ia o no pone o tato e a uti tangata o al sa o le langi so o ngala ia le ta o tele le fa winga sa winga o tuspa ia le ala tato fa so il ta au ia wala e so ani mai ina e fa senga le tato loto mo tato mafo fa le wala o sa unia le tua e fa eu na fa winga sa o tato tuspa ia o ni fa sei na tato I awala matonga fiti al te apolo ina ia mawhai o na vesi nei tātou mai le vaenga la ea masalo e afo i o whaitaunga lea mai le afionga lea le tusilal profeta na fia whaitaua o le afo i o tōtoi lava le aise se senga o le vā o le mea moni ma le mea whaafolinga i tonga fiti al te apolo na mawhai o na iloa lea ese senga la le fai ona ilole se senga si vanga na o ye malamalamaaga le tuspaia tuspaia lava e au ona fai mafua po le tapula ai fuai so se va venga ma so se fa metalanga fa tau tuspaia amen le autole le son mo nei o le tu ese o tuspaia le la o sa no ini so vaenga ia e ta o te le tatu tom tua sa o malamalamaaga tuspaia e uia o tatu lo uma tu spaia le upo le tu al me monia pe sa no sunga Chris ese uma le tele tangata mo la tu tunu le la una ese foila e kalesia ese tunu ma o ai se tato tau faila i le sona ne wa tato le sona mo ne se tato va ai da sum tangai o ani si va nga ta u winga ese le tu spaia mai le tele o le mautusi ia leo sa no sunga Chris le upu le o tusi o spaio le upu le atua ia ini si vaenga e fa o popo mai ia tili le mautinoa o le tusi paia e le o se tusi fo le tau nei po se tusi fai tau le e fi fai tau se tusi e fai tau e se me lenga tu ese mai tusi paia au tai lupi o ke loa e tau te le sona le unta tu ona e lenga te i tangata kirisiano ai pe o le talitonu tusa o le tusi paia o na o le tusi paia but e isi e kalesia e paso believe le tulanga na o na o se vaenga o le tusi paia la tu talitonu iai ia mo la tu whaongaina e isi e kalesia po isi talitonunga po isi tapoinga e mantua le talitonu o le tusi paia so o le taua la le sono nei Kuata e mana o mia ai me se le sono mo tai nei e mana o mia fa lele ia tatu talia mala ato tulanga o le mauti noanga i lona ato le trust worthiness of spaia e le kasi se mea o le matua te le lava ni me fa mauni ai le moni mal ato tu spaia ia pe o se fate te inga nai me la itu te watu nei taimi o pe le tulanga ia e fate tau i tu stala o tu spaia ia le tasi tu stala ese fo ia no fuangan tu si ai be o Asia o Afrika ia manisi i Europa ia ai pitai e lenga tari ese tu stala ese fo ia la to i tu ai ngata ma background so mena fiola mai ai ese no fuanga na tu si ai ese taimi o le siku skala ma kwa va i singi le mama o le kaiming kusi ai langa kus ia male kaiming finging kwa yang finging fo ale maybe ko sidi o ngofo ai mai le ese o ia kuskala
e le aia se me kasia o mori mau a kuskala se ia. E fete nai. E kuspa ia ko ia e le se me kasi fike ngai. Ia ang fike ngai onga o da way e interpret ai ka ko ma tangata Kirisiano. E tu spai ai peta i tu spai ai o tu sia va bitoa ma unique e tu langa e pe ona ia. Ele fete nai. O ila tatu te fa mau ni ai le upo tu spai ia. Mai o le tu spai na tu sia ile nganga i tasi. A fai e sao o le nganga i tasi na tu sia ile le fionga le tua. O le mafu anga foi na lai ona le FSSA ia tatu nunga atu stala ia e isi me pe o me yo tangata Yesu su e ia le manawa le ele o tatu fa mau ni ai fa malfa mtalang tu spa ia sa ile lolo ia au su e nisio archaeologist pe tangata Yesu su e mo la to mo i lungo maunga papa i lu mo la lunga faso mo meo o ia o fingota ia le fesidi fa fenga o ilunga nana mea ele ia la se si awala ele on tatu fa mo ni na langan ta umai tu spa ia oleva sa ia le lolo mo ia o isi me o tatu matamata tu nei ve tai mo tatu loa o ia ai la lo le sam o le fesidi fa fenga o la lo le sami so o ina tatu te fa mo ni ele monio tu spa ia sa ile lolo la mtanga mai ele te ona tupu na mea ele te ona ona ia ma pepe lunga i mea maua lunga e matulanga o me fa pena e te la mau mea ea o lisi o a me le me le fa tau ino valoanga valo ia mai le tuspa ia e tu ia nisi mea ai pi o me pi sile on unique mai le o matua fa moniel tala fa sol pi pe tu sotaniel u lenta tu su el Kuata den tadu nei ia tatu su e mai le tu mai o malo o fatasi le leile tala fa sol pito tu sia na vai taimi ia ma valo anga tu spa ia mai le misi mai le se na tu la ima fa tonu wina lava ile taimi na tu poina le tu e fa tonu ai ia tu nu sao lava na valo ia le tu la na tu la mai ia e se ia o mai lava ile so le ai le umali ia valo anga tu so tanielu o le fa wa tatu vai taimi mata tu mata ia tu taimi o luma e fa tonu ai amen ia pe onisi na vaenga la i te fi fa so te fa tai lo so nga na tolu super sen le tu spa io valo anga ai o le telo valo anga na le se valo anga na se amen o le lava la fa tau no no winga le si tusi ai tu so mo tu spa ia le fa tu ina i mo me valo anga wa ia la tu le fa ia la tu lava valo fo le temine ia ai te le lo ia pe monia la tu valo anga tu spa ia mo umona valo tau no telo me so ele la se tu sa mal tu spa ia ele moni mal fa ma oni valo so a Christian pene fa la tele ben va nga vale tas mai sa no ele ta u tu si tala tu spa ia fa ma oni ai o le tu si al ne o tu si ale tu ya o le vai mo e a fo e fa ma oni ai le tu ese o tu spa ia le e tato te su el va so ne o le fe au tu spa ia e pa le o tu si te mo ai le fe au le e mai le tua o ta o le fe au le tua o le fe au la na o le fe au fa ta le ai asi Tusi na te fam tale ina pe o tu spaia le ta o le tato malamalamaaga le o le tu spaia ia o lona autu e autu le fina ngalo le tua so o le fe au la le tua le mana o le tua na le na fa le tua fu fuanga e mai tu spaia le o fe au fa ta wa le si mesi la tun ta ua o lo o fe ngai mal tangata soifua i le laro langi nai lo na fa o lo tanga le on ta ua te le ta to lo o le tu spaia e tu tasi ona le si tusi le fa lua ina le fe au le tu te le tu stala la to te tusi i fa mtalanga e fa tau i le fe au mal mata u por tu spaia ai la te le o tu si tu spaia so ala tu fa mtalanga fa popo la ai o fa mtalanga ina ia mafai ona fa malamalamaaga i ona po o ala tu singa ma nga tu pulanga o lo la tu soifua le fa taunga o tu spaia o tu spaia ia pe ona foi on tu fa te sia ile nga luenga le tu le ta ua ila isi vai nga ia ta ua ile ta ua o le tatou malamalama i le awala na maua mai e tatou tu spaia
o le sina wala le ta ua fa mauni ai a o le au tu mo e silina ta ua e tatou te roe le tu ese o le tu spaia ma tatou mana tu natu i ai a ua te fiu e su e nisi tusi a su e nisi a wala e tatou te mawhai ai on tatou wha matalaina le winga o le soifuanga ma le olanga le tatou te ola ma soifua ai a tau te le maua mai lawa sisi tusi a tau te le mwhai on tatou maua mai sisi a tusi tali o fisili au tu i e faavae e le olanga fisili mua o fea tatou te o mai ai a ia e le eisi si mwhainta lia na fisili o tau mawhai le laulangi e tali le fisili ia a le tali sili o maua e le laulangi o me o tatou e whanau mai maunki i tatou lola ia e whai a si mamao o le esenga o le poto o le tangata ma le afionga le atua langa o le afionga le atua e te tala i upu ia na whai le atua le langi ma le laulangi i le amatanga ia wha solo mai lo ma le maua a le atua e wha matala mai e a tatou le mea tatou o mai ai so o tatou te iloa le isi tusi paiolo tusi saintisi tusi o afo e o suenga o le si o manga o afo e o mafutanga astronomers tusi o afo e o suenga o tino le langi o fea me te alu i ai o fea pe ke ka iuka pe ke ka i kai e te le maua se tusi e peo le tusi pa ia ma le ato toa lana feau mo le whaau le tanga o le tangata tatou rola ia o le mena e tāua tele tatou loa e pawale tusi tatou te mawai le feau e whaatau le fine ngalo le atua e whaau la ina le tangata i le whaau le tanga e whaavavau le fo la le non tatou i loa le mafuanga e le ona mana o mia e tatou le whaau le tanga anga la fo in tau mai le atua e tatou o tatou pa u ese mai le tatou mafutanga whelatai ma le tatou no fuanga mafuta fo i lea lo loto ma le atua ona o le angasala ia e te fiu su ese tusi e mawhai o ne malama le iai le fo i wha mai e tau o le angasala e te le mau pau a leo tusi tatou te mau iai le sa o le lei o le whaptalanga le wa le na mafua on tulai mai a o ngas fa se ai le tele o tatou ma le larolangi ile mta upu ale o le fina ngalo le atua ina e whaola le tangata angasala o ia awina mai eilo na tali e tō tasi ina ia le whano se tasi e whaatutua ma ma liu ilongo le sātoro e to tongi le tatou angasala i le so linga o le polo inga ia au tūlai mai fo ia o ma me ule au ngā tūla fono tūla fono na reina ma lingi le toto o le atua o mata upu whapena leia tatou te iloa tatou te le mawhai on tatou maua mai sisi mea i le larolangi po le TV po le internet po o le fiu e kuku po o lo tofu i lalo le sami i mea kofu i ai ngei peke lele le wake kea i roketi eua ua ngā osi e le poto o tangata e te le maua le tali e whaamatala mai e a te oe. Le mafu anga e lei o na tātou au mau pe le larolangi. Wa lisna pisi tā ua le iai e fia i loa tangata. Ai se aia lei o na tātou iai i nei. Se a meua le tātou le no nofo i isi pāneta. Ia a le tali e tātou te maua. E na o le afionga le atua. Whai o na tātou malamala mai. I le mafu anga o le fisila ia. Matali iai e le atua le fisili muli ai tele sili ai fa muli al sili o fe le tanto te anga ai e le si tangata soifua po tangata o lo ai le so na te le fi lo po fe le anga ai lo soifua lo lumana ai na o le tua e ma fai o ia fa matalaina ia tanto le on tanto lo e tu ese level tu spaiari mai seisi atus ia o fia o tato wo ia fia onga o tātou i umai ai. Fia tusi a onga o tātou sua ai. Mōli pō a koa e kau sua ma. Mangi ngiwa le uru tau whainga o suenga ina ia pasi mo mawaro tu pasi ina ia e whaiwhi a waipete, whai a o ngai pete. Po le alaman ta whai o e i uane te. Ai e umana ata mai. Ele moa e o el tali o visile po la me alen tanto ia pe ne a fele tante anga ia tu Paia
Mangingoa. E mauti no le tatou. Le mea leo o whaasanga atu iai. Lea ngai atu. Le ngata iai tatou taito tasi. A o tatou malalangi atu. Amen. Pa lo whaftai te alum toa ma nei le wha manino ina sunga a kriso le vai. O le te le tangata ta mai wa fisiringi al tusi pa ia. O matua i fisiringi al tusi pa ia. Wha apopo atua i le saunanga ne a kriso la si na nisi wha maunga po nisi sa i linga. Au nisi foi wha mauninga tua wha mautu ina i pea le moni mal wha maoni o tusi pa ia. Amen. Whaktai alu pe ke longo le si. Ole fisiri piko siri ale ang whainka. Ole fisiri ngai pe mungi yesia kua. Pe yesia kua. Ole me mungi a ye kako ke le maua mai ai se si sauce se awale kako ke malamalamai. E ile tua. Pe kako ke e kasi ale me ngale o mai le malamalamaaga i whakakau i le tua. Ngale pawale kako sauce. Ole fio ngale tua. So o le kaua nga e lengo fifi le songa ni o le kai au ni o le langa pe o nga sa ngo o ko kinga ko le ka kong puspa ia e ko iska nga sa ke disiango fa tu pula ia wa amaka nga question na ko ia le fio nga le tu ai pe ka o le ka ko so e ngol fa vai le e ka ko ke makua ko ka mau ai le ka u ke le o le fa mau nginga o le mongi o le kuspa ia ia be melenga ko mau ko le saunga nga krisi le la ko so ni ko fa mafa ko le tulanga le ile mengi o le experience ma le reasoning ale atangata amene ele ya se si me ka ko ke malama ka ko fa mau ngi ile ko nga ile fionga le tu a pe mel kala le ale fa me fa mtalanga le tu pe fa ke inga le mengi o le fua ke lulu e ke koe sele ia wakako experience from our experience e makua sa au lulu au fa se meleanga so one day o ke koe reap pale le kau le consequence o le meleanga nga au fa se melele so the same thing for so for city so if I think happening o ko making no someone somewhere supernatural power somewhere lenga ke ya nga ke controlling nga umangi mea o ila ka mai le ya se si me ka ko ke lo ai o le tuala he's in control me so through our experience reason e ka ko le mea e sao e fa mongia e ile kua e le ke ya ke wa happening me fa pe ka ko e o komik e ta mai ya tanto o le tuala control inga me e le se me piko sining ka wen ta o le mele le fe mai le tua ole a foi le tusi lo e peru e peru mtau pe fa pe suma lua fa me ola wa fionga ole la foi fam talanga na sa wai ole peru fa tau ayo ne tu nga ke e vai ina ia yo tato loto o ano o ibi fifilingo loto o i tato te fa ma ni ole silmele unique ile fionga le tu e ile power e ile power ile mana ile upo le fionga le tua e ma fai e ona suia o langa o tangata o le singa me ka ua ele ona tu ese lava le fionga le tua ia I me uma lava o ka ko iloa e telo tangata le tangata yo ia ka ko from our experience ka ko kulanga tato iai ia pe mai le fionga le tua o le pelu e fa ka mai longa winga e ile power e ma fai nga suia o lava tu inga o langa sa tato iai e ma fai unga suia mai le leanga e a vei tato mtangata le lei mai le o langa sala e ma fai ona vei tato mtangata e fai le ami o tonu le tua so ia waka ku lola mtato fa monia mai fa monia o te tangata siri atu ona leanga o langa un suia le upo le tua ia ma ua ola I se o langa siri atu ona o nga e le ngata I ainga le community ia me se fole e kale se le tu mala nga luenga yo le sia vai ngai e fa mo ni ele unique male tu ese ia ole afio nga le tu malo fa tai Christian fene sa no tu langa ole e fa pe fe fa mo ni ele afio nga le tu le monio o valo anga male online fa te so le ole tar fa so pito ma tala lai tono tu spai o valoanga o tasi na vaenga o awala
ua saunia le tua ma tu le tua i tonu o tu single tu Paia e a foi e teu wai ma foi fa ton wai ia le te inga o tangata mai lea unga tupulanga ma lea unga tupulanga se yo o lava ila unga tupulanga muli o le te inga le tua ma le fuafuanga wa le tua fa tau le fa o tanga o tangata wa le si au tu pe on ta ua foi i le fa so atu fa tau anga i le fe au tu Paia tasi fe au tu Paia au valo angala e teu ai le tua le tapenganga on tangata ina ia o wani i o tangata faavae vai ona e silfia le tua le mio le vai temi o atofaina le fola tato lo mai tato su ele fionga le tua o le e a foi le alenta tele tu Paia le upule a mesal fengi un fo on sai ina ia tato manu malo ona o le silea fa winga ina o le afo o le fa polonga ina o tatou e le angsala o le a tatou fo sei tia i le pule o le natura fa angsala i o tatou tangata mo le ono afe tausanga le o tatou malama nei pe o tatou to tilo nei tu Paia ma le fa to toina le tua o ana fufuanga manino mai ai e ono afe tausanga i ana atofa le tua e fai ai le ngaluenga le o le toe fa le leia o le va o le tua ma le tangata ina im fai ona foa o le tulanga le tanto i langa sala o le fa mai e le se foa le fole a le tua mo tanto o le teimi atofa ina le tanto i loai nei so fa ngala le tua le valoanga ina ia o waini fa vai on tangata ia malama manino le lei on tangata i au ngā tupulanga e soifua i le vai teimi o lato soifuanga ia male ngā luenga fai ua mai le tua e ngafa malatou le ngā vai teimi ma ngā tupulanga ina ia mawhai ona ve i lato o e tau aveina le fiawa le fionga le tua wa le mafuanga au tuna lea o na foi ona iai le fiawa le tua mo tatou ma ngā tupulanga ia o le fiawa le tua na tu ngutu mai la matanga ona tu mai le ia tatou pe on tu ia atamu ina ia fatau nu la le mele fe mai ia le au na le tua mosel te nome ia o tou mana tu natu ia up i teimi uma ma ia o tou wa o ia o tou fa nau ina ia latou ana e faia ia tu na fono uma so le faiva le o au ngā tupulanga ina ia momoli le fe au le tua mai lea ngā tupulanga ma lea ngā tupulanga wa o inala ia i tonu i le poto ma le silifanga wa le tua o le fo ina o le fa mai le o le angasala lo i tonu le tangata ia wa le fo ale o le angasala le e ngalue le tua e fai a tatou le ta ua isi vaenga ie tau ie tatou whaasoa o le liunga o le olanga o le liunga o le olanga so o le liunga o tatou mai le ami o tonu i le ami o le tonu na fo ina pe o le emo le mata le i le whaaseino i tatou e ti apolo i le amatanga ia le alaua o tatou vai i le whainga tā o le liunga o tatou mai le angasala i le toi mai le ami o le tonu i toi whaafo i tatou i le tua i le ami o tonu ona o le vai o le tino o le tūlanga le o tatou iai so ta ua ia o valoanga e pe o le valoanga le a mata mai le uruai valoanga lava o le Tusi Paia la tou ia le fa vai ia le fuafuanga ato o fa tanga o kene se toro super lima ia na mata mai le ina ia eva ma atamu ona tau fai tuli matai uma ia le tu pa o fine tarusia o au fa nau mai ele ile tama e tu momoina le ulu o le fa nau ale ngata ia o le valoanga mo na ia le lana lai ona tau nu ia le nga tupulanga nga i ona fai unga ona tau fai loa o le aunga o le lato soifuanga o le
o le whaatantali le Mesia. So o le aunga a toala e a feia i umal fufuanga o le whaoltanga o le taunu umai o le Mesia. So o le vaenga na o ngā ruenga le valoanga i o ta ua neila le Mesia. Ia, tu so o le valoanga au tūla e a tonu ngā tuspai. O le tuspai a toa, le tau te loa me le talfa sol pito. Mai a atamu se i o le whanau mai o le Mesia. Whaafe tau sanga. Na ftua tau ule, se whaisi umi o le o le vai tau sanga, le ale tau e alan tātou loa, ono o valoanga. Ia, le foi nā lein tātou loa le sono le Kuata lente ua matua o mauasto ino tanielu le afo il toala. Ono pole male male afo i male whaange tia o lona nganga i lona fie loa po a fe tu puaia mea. Le afo i le iunga o nā mea uma ia e maile fio ngā le tua tanielu sauna anu. O e lava ia te malo lolo tu mau se i o i aso le iunga te toi tu mai e lo tofi. Ia na mo fo i le e tanielu tofi le mu. Maalu ai pe o nā fo i opu. Io e anu mal mautinoa. E toi tu mai e moli mau le fio mai o le. So ta ua i o valoanga. Le lau tatu o mai o na pone o tatu iai. O valoanga le wa lein tatu malamalama le mafuanga e leina iei tu langa iu tatu i nei pe o coronavirus. E le fau ia mea? Le fau. Po le alo na winga mo na whantaunga o levan tau mai e tatu o li whaola o Jesu Kiriso ia i tatu o aso le iunga. E tele ai le whaamai. Ia leo tatu lo nei. Ma tau tia o le awala u whaonga i le tia apolo mo whaamai. E afo e whaia i le. Ia le afo i le ngaruenga lea e. O lo o whaataunu uina i valoanga al Tusi. O le tau mwhai e vavao le whao le tanga ina ia o mai. Ia e whaftai le tua o le tanto te maua le. Ia le afo i le Tusi ma valoanga. So o valoanga la ia. Le o tato lo nei Tusi. Le se valoanga o le Tusi e le i taunu. Amen. O le winga ta ua la i o valoanga mo le nu o le tua. Po tangata uma e whatu tua i le tua. Sulu i o tātou vai. Malamalama i o tātou wala. Tātou te le opongi sā. I te inga le atua. Se vanga nā wa e filifili e te refia tonu le fio ngā le atua. Ona le mwhaile le atua, ona susuru atu le malamalama o lana fionga. I o vai mo wala. Ona langa e tau loa e le atua, le filifilinga o le loto madia o le tangata. Amen. E ngā te nā o le laulangi nei tau te iai wa le lau Papa pe tau te tonuinga le urua i tusi o Tusi Paia. O le laulangi e le atua. Amen. Mai mana o mia lai tātou le tusi e le atua. Tau te iloa i wheo i lana laulangi le tau te mai loa ola. Ia, sāle. Awa pe o takata fo i le watuta vale e le malamalama le whaonga ka vale. Ia. E ngā la vea ale me maunga. Tangia, o le la vaina i tātou minute i Tuese i sau noi alau sunga i le tāua o le vaenga nei mal whaata o tonga o tātou manatu nei. Ia whaalo tele fo ia tātou au whaafonga. I le tātou whaasoaino le fionga le atua, ma te tau ona soeina le fionga le atua. E nisi vaenga tāua le Lesona e toi fia au mai ama moni atuai. Ia, ai le iwha iwina tātou le Lesona. Amene, au te iloa o nei vaenga la iti sa tau mwhai whaapula tu le amatanga. O i le whaavai mai i le tāua ma le atoatoa i mai se fo'i o le moni ma le whaamaoni o le fionga le atua. Ia, le lai whaautuina i loa le tātou mau lea le tātou Lesona i le mau lea salamo le sausui, po salamo lima. Ia, ua ngā pauala lea o le awale mawhai ei o na kako malamalama i le fionga le atua. Ai le fina ngalo le atua. O le kuspai atoa lo ka oko ai le plan le atua. O whailo umane ngaka o le history o valoanga ai o lo whailo mai ei le plan le atua mo tangata. Ina ua paul tangata plan le atua lon whaoltanga. Ia, te plan le atua le wha moe mo lumanai o tangata. Le malo le wai saunia mo lumanai. So ai la sisi me tau on tātou whaia ina ua tātou mautinoa le moni ma le wha maoni. O le fionga le atua. Ua kako mautinoa fo le moni ma le wha maoni e i le atua. Ia, ua tātou wha maoni a uma fo la. O nga uma ma upu uma ia mai le fionga le atua. Ia ele pepelo. Ai se alanga o le upu Tusi ele atua. Ia, pe on tātou wha maoni mai ana perfeta man tustala. Ia, ele aise se mai le aise wha
fai long siri ia na Tusi e le mana o le angango le tua wana walo ia mai Tusi pa ia ale tatu te whaamoni ile aia ma se te nai ila se tatu tiu te tau on tatu fai le taimi nei ia o le tatu wola e Tusi ai ma le a fionga le tua pe mai le ia ne na sul fitu fai pe sul fitu ia whapa ia ina on tau ila na fionga a wao a mi le upumoni a wao la na fionga ia o le upumoni la ole whaatau uina la ole plan le tua ele nganta ina ia o tatu malama i le tūlanga o le ngā teimi o tatu wola msoifu ai ia mo tatu malama i le luma na i o tatu ia ele isi me tau tatu whaia ia o tatu su i la fionga le tua mo tatu wa o mai ai ia le a le finangalo le tua mo tatu ina i mawhai o na whaatoto ina ia lana whaatonunga mo tatu o wai whai mai le a fionga le tua ia ele nganta ole upo leola ole fionga le tua le te mo mai nai le Tusi na ia mta upe ono fa upe lima sumantas ia male ona sumali tolu ia ole fionga le tua ia ole upo leola ole awala le ole plana le tua male fufuanga le tua ina ia fa ola ina tangata uma so ele mfaila on fa ola ina i tanto pe afa pe elisa mano an tanto te su ina ilan upo ia ele nganta ia yesa mano tanto su ina ilan upo ile te bila metas e te tau on tatu tonu ina mosta ia lana upu o le mepi silina an taua o le whanau naunga fo inao le tua wai le mawhai o na effective ia folfolanga umai le tua o ta umai lana fionga mo i tātou malana plan mo le whaoltanga o tātou pe awhai tātou te na ona whai tau ai tātou te le usta ia mola ia tusai malo na pinangalo sa o te whapopotu lea ia le e isa uso nong whai u Chris o leua te rua nam whai u tātou Lesona ia o na whaumatu lea ia o le vaenga e whai o tuaile tātou le whaatau ina o tātou whawinga sa'wina o Tusi Paia o le tāu o le tāna whaasolpito tāna whaasolpito o le afoi o le Tusi Paia ma ngā nuenga whaia le atua mo le whaoltanga o tangata o le tūlanga tāua la e o le ia i nei tono o le Tusi Paia mo tātou ia tātou iloa o le Tusi Paia atoa o le whaamaumaunga o ngā ruenga whaia le atua ina ia tai mai lava le tangata mai lona pau le angasala i lona toe wha lona toe wha o leina o le tangata mai le angasala i le ola e wha mbau pea o le aso e whio mai eile ri o vaenga tū pito la e o le tana wha sol pito o le mo tātou le temine o tātou iai ia tāua tele le tātou lo le tana wha sol pito la ea a wai tātou te ilo ai le ngā solongo me ia o tutupu le laro langi i leo ni meo tutupu fua o mea na o Tusi Paia e mawhai o na whamatalaina. Le fo lau i nei le vevesi ma le vavao ma le whememe ai. O le laro langi o tere le whewhe pe o whamai le afo i le apostolo i tusinga i tusi o luka. Mai ua whioti fo i tangata i le le afo i le matitau. I meo meo o mai ma meo ua afo i ua whamatau i nai. Ia o mafuanga e lei o no o natulanga. Ono o tātou le o tutu i lunga o le faavae o le fionga le tua e pe ona mai le fionga le tua ina ia fai masulu malamalama o tātou vae mo tātou wala on tātou o to'afile muaila ia e pe ia o le temi e tātou te fai malanga ai mwheo ai a wala e lamati ai le soifua a whaatutuina ale ia le afo i le taitai whaatutuina ia fo i leo o tapasaina ma mona aveina le valele po le vaa po ta vale o tātou wheo ia tele temi a ta vale o ia tate atu vale mo moe o le vaenga lai mo moe tono ta vale ala ka vale anta whapere oi au le whaatutuina o e tangata nei whawhepe whape le verta vale ia la si o mafo faul na me la eta ngulu ai no continua e ka ngu o e pa ta nu malanga pa pena foi tatou ele fai tatou mo tino tatou tau nu le leil fai nga malanga le ro tatou ye nei pe ale ai ta la fa solo pito o fa ma nia le tua mai lana fionga o lo o ia u mia e lana pule o le pule le tua u fa ali mai foi la ia na valoanga tātou te ilo ai pe ona mai valoanga i ta su e kuata leo te nei tate mautino ai ia vai temi patino
Ele ni teimi tau mate. Teimi patino tato loa o le valoanga muli fasingo ia teimi ia tau tala e tu spa ia leu tato ia ona po nei o le valoanga lua afe ma tosla o fiafi matai ao. Le ana fa tau nuina le afe vau se lau fast food mal fa. Le taula uma ia ele fa tutuanga o lau keusiano protesano ia na mavai ese mai ele ekalesia keusiano ao ono fete nai male pule fa pope ia male pule le tua ala na fionga le o fa vai ele tanto fa tuanga tato iloa o le teimi la e na matai nai le vaenga muli o le ngaluenga o le fa o tanga o le fa sinonga le tua le mai le fa linga sfulma le fa fa upo e ono o le sfulma lua amen le o ye le fe au muli le tua mo tato mo mua ia tato wifo le tua mai vetel ve inga o le fa langi mal langi sami puno vai me o molo yai lua wa pa u pa po nia no winga wa le to ye se malo si anga o le ngaluenga tau fa sei tono le tino e keusiano le sa ia mai teimi sa tu lai mai ele na sa wanga ma tau tia mai teimi la ea tolu ia ia tato fai tete o ni tato talia le ile fai longo le manfi ai oni I fo iai oni talia fai longo le manfi ai limita tau po le maulu ia awai o ila to uma talia le fai longa o le ainu le ipo le to sa le suia le lingi mai o le tua I lungo le langi tato te lola o fe aula ia o tala fa solo pitola e o au keusiano o pola neu tato ye nei tu ai pe le vava o afoi o afoi o le au fai au onga ese e tamo fai e fa matala le ia le tu pa ia wala se ia tato malama manino le o tato nei o keusiano protesano na tu uma ia le tu le malama le o le lavalo ia tato le malama la ia e tato te loa foi fa matala tato te loa foi fa tau nu tato te loa foi o le o tau nu te mi na tau tala e perfetta e fa tau ana il ta penganga mo tato awai le sia nga tato te loa ai o tu spai o la fionga le tua ai le fai ona marutia ai tato amen i te mi o tato ia nei le o la matia lo tato soifuanga il tu langa o tato sa o tonga amen fa tangata il tato feoai atu mal tato feoai mai fa mata wina tato e fa mai ia ai le se me na me ele fa ele moi fai mai le tu e tato o ni o to mata o pa o mai na me o to te fefe o te yate o to o lava le ngata angole le langi so le o le tu spaia lenta to lo mel tala fa sol pito ia o le ti apolo la na meto ti lava le e afo e pule ai le la langi o le fa fefe o meto ti ale tu e afo Tusi ele la langi o le moti noa le lei o le tausinga le tua mo na lofa tu noa lo na lofa muti vale ele mo futi ina ele mo su ina ai le fai le tua na fina o pero na nga male nga ngol tangata le ale nda mai le fionga le tua ta ua il tanto Lesona leo a mata ne foi Kuata le ia oni ese tasio tanto o lo i tono o le vesenga lea o lo fa ingoina e ono po ne o keusiano fa te tali wa e se le keusiano na mata mai tato il temo Yesu keusiano il temo sawang keusiano protesano a tato la ne o ma il fa solonga o keusiano o e to toe o le fa na o le fine o lo fa te tali il fa li mai o le ri ma tato mauti no mal tu speciale o le fa ma ninga pito ita uala e o le moni o tu ese o tu spaia na tu spaia e fai on tato mo wel malamalamaaga sa e fa tau I me o tupu langa o man foi mai Yesu o te mo ita watu e te o to nei mea a wa a o na tupu ono o to mana tuale no o fai atu ia te o to ma tato mauti no ai e le nefu pe po ngisa pe po diuli tau tai o lo tato sa le ai o le tu o le malama ato o I o le malama o ia na le ro o tau tai o tato sa o lo tato ia I uma se tau ai le matanga alo paftai ia te lo le ua o mai tato Lesona I lona tau unga whaaftai atu tato
au whaafonga ma leo mai moa, ia ilo tō lava pale male on sai mai, te tono le sa whaamanuina o il whaasoa, au auna le atua, i le tātou mta upu mua nei kuata, ia le kuata lon lua nei tu sanga lua whilua sifuru, tala no ina ili tā ua o le sao, o le whaawinga ino le fionga le atua, ia awane ingalo, su elo Tusi Paia, ili nei fui vai aso ma nei teimi atoa, ia tātou su e whaatasi le fionga le atua, a Tuese fasili, ia malau mai le ono, walu wha, ia po o le area code nai nei Amerika Samoa mo ila tolo o lala i fafo, no merited foni ono i waiva, wha tolu malu. Ia, pe te mwhaifo ona mai moi lungo le tātou penga te whailangi o lo ele website o le asamtv.org. Ia, e mwhai ona e mai Tuese fasili na, pa whape Tuese fasili e tuso tātou whaasoe le so. Ai mo te minei, ia whaasoi fuina me ia whaamanuia le tua i lauta po inga, ia me se whainga malolonga i nei teimi whainga tau tātou. Ia i whaamanuia le tua i ona le tua, ia a la whaid tātou talo. Whaaftai le tua le neva no, whaaftai le a fionga lau fio, me upu, e ola. Mai ua mātou tala noa le tua i le Tuese o lau fionga. Awa le isi me mwhaun mātou i loa ai, le moni man wha maoni e iei lau fio, e lofa lau fio, sa e wha o laina i mātou, mai o le a e toi e fio mai. Whaaftai le tua e te le tua ono ina lava i mātou, o le ngata i lau upu o lau nganga Paia, le fisoso ani sili. E a tili ono wha iloa i mātou, le upu moni, i nei teimi whainga tāu mātou. Ia i whaamanuia le tua i lau fionga, ia wane i pa ufua, whaamanuia i au auna, ia toi mau fo i se mātou avanoa, mātou tui wheloa i le tua, ma paanga ma sani o nei por kalami. I se teimi ue sa unia i loma, whaaftai i vi i oe, ono Iesu. Amen.